الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъалеб, гӀемераб вагӀзаялда бицараб буго Аллагьас нилъ гьаб ракьалде жиндие лагълъиялъе риччан рукӀин. Гьедин Аллагьасе гӀибадаталъе лагълъиялъе нилъ ракьалде риччан ругила абун, гьеб магӀнаялде тӀоритӀел гьаб кьолеб аят буго Аллагьасул Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жиндица жиналниги гӀадамалниги жиндие лагълъиялъе гӀибадаталъе гурого рижичӀила абун. Гьанже, диналъул вацал, нилъее кьураллъун ругел гӀумруялъул къоялги рикӀарал, цинги жодое щибаб лахӀзаталъе жани къотӀи цӀалеб хӀухьелалъе гӀорхъи чӀварал ругелъидал, цинги къо банагӀан нилъер гӀумру тӀаса беккулеб, цинги гьебги бугелъидал, гӀалимзабаз абураб гӀадин, гьеб дуниялги ахиратги кӀиябго бугила баккул рахъалдаги бакътӀерхьул рахъалдаги релълъа мисалалда буго жо, мун цояб рахъалде гӀагарлъанагӀан цояб рахъалдаса рикӀкӀалъулеб, баккул рахъалде гӀагарлъани бакътӀерхьул рахъалдаса рикӀкӀалъулеб. Гьединго нилъер гӀумруги хвелги дуниялалъул чӀаголъиги гьебги буго, нилъеца гали тӀамунагӀан нилъер дуниялалъул къояздаса нилъ рикӀкӀалъулел, ахираталъул къоялде гӀагарлъулел жал. Гьединлъидал нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунги бугелъидал: «الدنيا مزرعة الآخرة», дуниял ахираталъе хур бекьулеб, ахираталъе хӀадурлъулеб бакӀ бугила абун, цинги нилъее, диналъул вацал, къваригӀун буго ахираталъе хӀадурлъизе. Аварагас абун буго гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «اغتنم خمسا قبل خمس», дуца щуго жо тӀаде бачӀиналде щуго жоялдаса пайда босейила. Ай, щуго хадуб бачӀине буго жо тӀаде щвелалде, щуго цебехун буго жоялдаса пайда босейила, босичӀони мун пайда гьечӀевлъун вукӀунила, талихӀ гьечӀевлъун, рахӀат гьечӀевлъун вукӀунила дуниял ахираталда. ТӀоцебе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «شبابك قبل هرمك». Дур гӀолохъанлъиялдаса, черхалда къуват гуч бугеб заманаялдаса, бажари бугеб заманаялдаса пайда босе, херлъун, черхалда къуватги гьечӀеб, такъваги гьечӀеб, бажариги гьечӀеб заман бачӀиналдейилан. Цинги гӀолохъанаб заманаялъ инсанасда, диналъул вацал, гьабулеб гӀибадаталъулъги, чорхол хӀалтӀиялъулъги, цин кинаб жоялъул бажариги, къуватги, гучги, гьунарги букӀуна чиясул. Херлъараб мехалъ цинги загӀиплъун ссун уна гьагъаб къуват. Цинги гьелъие мисалалъе дида бицунеб рагӀараб жо буго, цинги цере рукӀарал чӀахӀиял муридзабазул цояс жив гӀолохъанаб заманаялдайила, доб хӀукуматалъул заманаялда цадахъ ругеллъун ругел гьалмагълъиялда, цадахъ къед гьабун хӀалтӀулев чи вукӀун вуго, гьалмагълъиялда лъазе гьукъун риидалил заманаялъ, цинги къед гьабун хӀалтӀулев вугев чияс жинца жеги лъабго моцӀ гӀанасеб заманалда цадахъ хӀалтӀулел рукӀарал гьалмагълъиялда жив устарасухъе арав мурид вукӀин лъазе биччачӀила жинца. Къоялъ гьезда хӀалтӀиги хӀалтӀулаанила жив. Радал сордо рогьиналде гьел тӀаде рахъиналде 30 000 зикруги балаанила радалъ вахъун. Жакъайила 100 зикри чӀумазул рагӀалде щвезабизе захӀмалъулеб бугила жиндие. Цинги гьагъаб заман буго гъос хӀалбихьун абураб жо буго гъосул. МухӀаммад ГӀариф афандиясдаги, СагӀаду хӀажияс МухӀаммад афандиясдаги, къаддасаллагьу сиррагьума, Аллагьас жиндир рухӀ алжаналда бакьулъ батаяв ХӀасан устарас ккун вачун унеб мехалъ абураб жо буго, нуцӀида кӀиябго кверги цун: «Вереги, дир лъимал, нужеца херлъараб мехалъ гьабизегӀан жо тоге, бихьарасда гӀадин эб лъаларин хайилавун». Цинги херлъараб мехалъ гьабулеб жо хераб букӀуна, гӀолохъанаб мехалъ гьабулеб жо гӀолохъанаб букӀунеб буго, цинги херлъизегӀанила абун нахъ бахъун, цинги дуниялалъул мисалалъе мисал бачине бегьила, дуниялалда цо чияс херлъараб мехалъ базе тани мина-къайи жиндиего жанив вукӀунеб бакӀ, цинги гӀумруялъ цо рахӀатаб жанив вукӀунеб бакӀги щвеларо гъосе херлъараб мехалъ, РагӀа-ракьанде щун щвалде щвараб мина къайбазеги бажарилищха черхалда къуват гьечӀеб мехалъ? Гьагъабго мисалалда букӀунеб бугоха цинги чияс гьабулеб гӀибадаталъул мисалги. Къулав ворхизеги кӀолареб, сужуд-рукугӀги камил гьабизе кӀолареб, цинги гьагъадиналъун бугеб хӀалалде кколев вуго чи, ккун нилъер рихьизеги рихьула, цебе бакӀлъун, бакӀида гӀодов чӀун гурого как базе кӀолареб даражаялдеги кколелъул чи, гьедин кӀоларев вегун ишара гьабун гурого бажарулареб заманаялде кколелъидал, цинги гӀолохъана мехалъ Аллагьас тӀалъуралъун бугеб цинги динияб гӀамал-какалги, гьединго цинги дунявияб магӀишаталъул, нилъее хӀалалаб ризкъиялъул, нилъее жиб гьайчӀого дуниялалъ чӀаголъала чара гьечӀолги чияс гӀолохъан замана гьабизе кколеб буго. ХӀадисалда абулеб буго, гьаб магӀнаялъул жо, хварав чиясда ракӀалде кколаани кколила, хвараб мехалъ жиндица суждаялда лъураб нодо борхичӀо суждаялда гӀаги тун букӀарабанищ кидаго илан абун, гьединаб къотӀаде бачӀунила чиясде. Цинги цоги буго, хвараб мехалъ чиясда ракӀалде щолила, цинги ракӀалде кколила гьаб дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун бичун босизе цо хӀухьел анищин, ХӀасан устарас абулеб букӀун гьедин. Цинги гьеб дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун цо хӀухьел анищин бичун босизе. Гьеб хӀухьал жаниб Аллагьанги ахӀун хвезе вукӀинилан ракӀ анищ гьабулила хварав чияс хвараб мехалъ. Гьединалъун буго къотӀаде бачӀиналде, аварагас нилъ абулеб буго, дуца гӀолохъанлъиялдаса пайда босе херлъи тӀаде бачӀиналде. وصحتك قبل سقمك. Дур сахлъиялдаса, чорхол къуваталдаса, сахлъиялдасаги пайда босе, мун унтилалде цеве. Унтараб мехалъ кигӀан гучав, черхалда къуват бугев гӀолохъанчиясда нилъеда бихьула, унтараб мехалъ досул какил къулав ворхи лъугӀуна. Как бай гъосул хӀалица вахъун, ракъвараллъун ругел париза ракагӀаталги гьарун, вегун уна, хадуб цеве азкар гьечӀого, суннат ратибат гьечӀого. Диналда тӀачӀарав чиясул мисал буго дица бицунеб жо. ГӀемерисел цо-цо диналъул кӀвар гьечӀел чагӀаз как бачӀогицин тола унтун вугилан. Цинги гъодиналъун бугеб къо тӀаде бачӀиналде, цинги сахго вукӀадго, цинги черхалъул гьабулеб, цинги гӀибадатияб, цинги гӀамалалъулаб, кӀалзулаб кинабниги гӀамал гьабун, хӀадурлъейилан мун пайда босейилан гьелдаса. وغناك قبل فقرك. Мискинлъи тӀаде бачӀиналде бечелъиялдаса пайда босейила дуца. Цинги кидаго чи ресалда, бечелъиялда вукӀунаро, цинги кодоб жо бугеб мехалъ, бугелдаса пайда босун, Аллагьасе шукру гьабун хьвадейила мун, цинги садакъа кьун, цинги рилълъунел садакъаби гьарун, хъизан-лъималазе, гӀагара-божаразе, мискин-пакъирасе, цинги гӀамма бакӀазде садакъаби гьарун, дур ресалдаса пайда босейила дуца. Доб нужеда рагӀунги батила, ракӀалде щвеялъе букӀине мисал бачине бегьила гьадин, гьалъе СагӀид устарасул, къаддасаллагьу сиррагьу, тӀехьалда хъвалеб буго цо гьадинаб къиса, цо пуланавлъун вугев бечедав чи вукӀанила, цинги жиндирго чӀужугун цадахъ, цинги гӀодор чӀун гӀанкӀу, бежараб гӀанкӀуги цебелъун гьев кваналев. Цинги гъов чи вукӀанила кутакалда гӀорхъорлъа борчӀаравлъун вугев барахщарав къарумав, боцӀуда къарумав чи. Цинги нуцӀида кӀутӀанила цо чияс, къотӀи яккун ячӀанила, анила хъизан. Цинги нахъвуссун ячӀараб мехалъ хъизаналда цӀеханила росас, щибил дова бугеб жо илан. Цо бес гьардухъан вугин, кваназе жо гьарун вачӀарав. Цинги дуца, цинги жо гьарулев вугил досилан. Нахъе гьаризавейин гьанисел абунил дос. Цинги гьас абунил, чӀужуялъ абунила гъосда, гьеб духъ бугеб гӀанкӀуялъул бащдаб кванани нилъеги гӀелин, цинги кваназе жо гьарун вачӀарав чи вугелъидал, цинги гьесие жо кьейила абун, хъизаналъ абунаниги, къабул гьабичӀого, цинги нахъе къотӀанила квешаб ахӀиги бан дов гьардухъан. Гьанже гьалдаса хадуб, нигӀматалъе шукру гьабе нужеца, шукру гьабунани дица цӀикӀкӀун кьелила абун бугелъидал, БетӀергьанас шукру гьабичӀо нигӀмат нахъе унеб гӀадатги бугелъидал гьеб аяталъул магӀнаялда жаниб, цинги Аллагьас гьагъав чияс жиндирго цинги бечелъиялъе шукру гьечӀолъиялдалъун гьагъасул нигӀматал чурун, боцӀи чурун, мискинлъун вуго, къарумав чи вукӀиналъ гъос, цинги жив мискинлъараб мехалъ жиндица нафакъа кьезе ккезе течӀого гъой чӀужуги йиччан тун йигоха. Гъой чӀужуги йиччан тун йиго, цо заманалсан цинги гьардухъанлъи гьабизе гъов чиги лъугьун вуго, гьайги цо цӀияв росасеги ун, хъизан-рукъалде юссун йикӀун, батӀияб шагьаралдеги ун. Гъоб цевего букӀараб къагӀидаялда цинги кваналел рукӀадго бежараб гӀанкӀуги цебелъун цо шудуялъ жиндир цӀияв росгун цадахъ кваналей йикӀадго, гъобго къагӀидаялъ нуцӀида кӀутӀанила. Къаси мехалъ, маркӀачӀул кколан хадуса мехалъ. КъватӀие ккарай чӀужуялда цо гьардухъан ватанила дова, щивин дова вугели абунила, цинги росас, гьалъ абунила цо тӀагӀам гьарун вачӀарав гьардухъан вугилаха дова. Гьаб, цо риваяталда буго, кӀиго гӀанкӀу букӀанила гъозул бежарабил абун, букӀун цояб кьунила буго, цо риваяталда буго, бащда гӀанкӀу кьунила дозейил абун. Гьанже итлъайин, цинги нилъее гьаб къаси бетӀербахъиялъ гьаб гӀанкӀу гьаб жо гӀелил абун, ва бащда гӀанкӀу босун йитӀанила гъой чӀужу дов гьардухъанасе кьезе. Гьанже жани ячӀунаго, магӀид хуллаго бералгун ячӀанила дой чӀужу, цинги щибин дуе ккарабили абураб мехалъ бицунарого йикӀун, яги дуца дида гьеб жо бицина, ялъунани нилъ кӀиялго гьаб бакӀалда ратӀалъизе кколила абуралъун бугеб суал гьоркьолъедал бицунеб буго чӀужуялъ, гьадав гьардухъан, тӀагӀам гьарун вачӀарав чи вугин, цо пуланалъун бугеб цӀоцеве жиндир вукӀарав рос, цинги къаси нилъ гьадин гӀодорги чӀун кваналел рукӀадго, цо гьардухъан вачӀун нуцӀидаги кӀутӀун, гьар вачӀарав гьардухъан дов чияс нахъ чӀван вукӀанин, дов вукӀанил кутакалда ресалда вугев чи, гьанже дов чиясул хӀал гьаб ккун бугеб иш бикараб бакӀалда бикараб мехалъ, див гьелде гьеб жоялъ ракӀ беккун гӀодула йикӀанилха жийил абунила дов чӀужуялъ. Гьебмехалъ гъоросас бицунеб буго, гьев дуца бицунеб нужеда кваназе жо гьаризе вачӀун вукӀарав гьардухъан живги вугинха илавун. Гьав кутакалда ресалде вахун бечедав чилъун гъолев нигӀматалъе шукру букӀиналъулги букӀунгутӀиялъулги цинги батӀалъи. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва фирагъака къабла шугълик». Дуца регӀараб, дуе заман бугеб заманаялдасаги пайда босе, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабиялдалъун. Мун регӀулареб, гӀибадаталда регӀичӀеб, унта-щокълъиялъ кӀвекӀулеб, тӀаде балагьал рачӀун, питнаби рачӀун, проблемаби рачӀун кӀвекӀулеб заман тӀаде бачӀиналде регӀараб заманаялдаса пайда босейила дуца. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва хӀаятака къабла мавтик». Дурго чӀаголъиялдаса пайда босе дуца мун хвелалде цеве. Хвараб мехалъ дуе щибго жо нахърегӀизе рес букӀунаро, цинги гъов Къуръаналда абулеб буго гӀадин: «Рабби ржигӀуни лагӀалли агӀмалу салихӀан фима таракту». БетӀергьан Аллагь, дун хварав чагӀаз ахӀи балила БетӀергьанасде: «Аллагь, БетӀергьан, дун нахъвуссинаве чӀаголъиялде дуниялалде, дица цебе гьабичӀого таралъун бугеб дир цинги гӀибадат-гӀамал диналде вуссун дица нахърегӀизе букӀинейилан» абун. Гьеб мехалъги гьезие изну кьоларила, «фала юъзану лагьум», гьезие изну кьоларила буго. Цинги гьеб жоялдаги хӀадурлъейила нуж. Гьедин абулеб буго аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги гъобго, гьагъабго темалда тӀасан ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо къоялъ бицунеб буго, вачӀун аварагас цо къоялъ жиндир гъеж ккунила, гъежги ккун жинда абунила: «Ле, ГӀабдуллагьин, кун фиддунья кааннака гъарибун ав гӀабиру сабилин». Мун вукӀайин дуниялалда чияр бакӀалдаса вачӀарав апараг гӀадин, даимго жанив чӀолев чи гӀадин, гъоба жанив гъоб дуниялалъул боцӀи сокӀун, чӀахӀи-чӀахӀиял минаби ран, цинги гъодин вукӀинчӀого, нухлулав гӀадин, ялъунани чияр росулъа цо заманаялъе цо бакӀалде вачӀарав чи гӀадин вукӀа мун дуниялалда. Гъов нух къотӀун унев чиясги, цинги апараглъуде вачӀарав чиясги даимго гъова жив рещтӀараб бакӀалда, нухда рещтӀараб бакӀалда, цинги заманаялъ рещтӀараб бакӀалда чӀезе бакӀ даимаб гӀуцӀуларев гӀадин, цинги гъос жив унеб бакӀалде щвезе гӀураб жо цадахъ босун толев гӀадин, дуца гьаб дуниялалъул къоязда дуе гӀураб бетӀербахъи босун те дуниялалдаса, хутӀараб жо дуца ахираталъе хӀадурлъейилан абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гъежги ккун. Цоги гьелдаса хадуб ГӀумар асхӀабасул ГӀабдуллагьица абулаанила: «Иза амсайта фала тантазири ссабахӀа». Бакъанил гӀужалъулъ гъоте лъугьараб мехалъ, вереги дуца пикру гьабуге, рогьизегӀан жив чӀаго хутӀизе ватилин, радал жинца пуланаб дуниялалъул магӀишат гьабизе бугил абун. «Ва иза асбахӀта фала тантазирил масаа». Мун рогьалил гӀужалъулъ лъугьараб мехалъ, бакъанил гӀуж щвезегӀан жиндие гӀумру батилилан пикри-хиял гьабуге дуца, мун бакъанил гӀуж щвелалде хвезе бегьула. «Ва хуз мин сихӀатика лимарадик», дуца мун сахго вукӀадго унтараб мехалде хӀадурун те дуниялалъул хӀалалаб магӀишатги, Аллагьасе гьабулелъун бугеб тӀагӀат-гӀибадатги. «Ва мин хӀаятика лимавтик», чӀаго вугеб заманаялъ дуца хӀадурун те мунго хвараб мехалде дуда цадахъ вилълъунелъун бугел лъикӀал гӀамалал. Гьанже гьагъадин малъа-хъвай гьабулев вуго, диналъул вацал, нилъеда, цинги Аллагьасул аятазги, аварагасул хӀадисазги, гьев Аллагь аварагасул аят-хӀадисал ричӀаралъунги чӀахӀиял гӀалимзабазги, гӀарифуназги, асхӀабзабазги гьедин абулеб буго. Гьанже гьедин букӀананиги, диналъул вацал, нилъ цинги гъапулго Аллагьасе Кидаго даимго гьаб дуниялалъул рокъор рукӀунел чагӀи гӀадин, цинги ургъел гьечӀого, нахъаб чияр таклиф гьечӀел чагӀи гӀадин, гьадин риччан тун нилъерго нафсалъул шагьватазда, цинги хӀалал-хӀарамалъул гӀорхъи чӀвачӀого, нилъ жинда ругьунлъаралъунги гӀамалалда даимлъун уна, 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 уна рукӀунел руго. Гъодин даимлъун уна рукӀиналдалъун нилъ, диналъул вацал, нилъ дуниялалда даимлъаралъун буго жоялда холил абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абулеб буго, чи холила, жинда гӀумру щиб жоялда гӀумру тӀамун ватани, чияс гьагъаб гӀумру тӀамураб жоялда холила, цинги кинаб къагӀидаялъ чи хун ватани, хвараб къагӀидаялъ тӀадеги ва хабалъаги вахъинавулила абун. Цинги нилъ Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталда, Аллагь рехсиялда даимал ратани, цинги рухӀ бахъиялда аскӀоб Аллагьас нилъее гьаб Аллагь ракӀалде щвей хӀузур ризкъилъун кьолеб буго. Гьеб жо цинги бихьараб, цинги дидаго берда бихьараб жо буго гьеб, нужеда бицун тела, бакълъугьа кӀудияв чиясул яс, цинги жиндир хӀал алжаналъуб батай, накълулъараб мехалъ, хвараб мехалъ, цинги дун щвана гьениве хун цо кӀиго-лъабго сагӀат бараб мехалъ. Гьанже гьесул васас абуна, цинги ракӀ хӀалтӀула букӀунила, чуризе кӀоларо бугила жинда. Чуризе, жеги чуричӀила гъой ракӀ хӀалтӀула букӀунха. Гьанже дица абуна ГӀусман-хӀажияс, Къалиса ГӀусман-хӀажияс, жинда бицун букӀана жеда, рахӀимагьуллагь, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад хвараб мехалъ, къаси хванилаха гъов, ракӀ хӀалтӀула букӀанила богоди гӀужалъги. Цинги гъов хун, цинги хвараб мехалъ, гъосул ракӀ хӀалтӀулеб букӀиналъун гъов вас чӀанила, хун гьечӀила гьав жегил абун. ГӀаса МухӀаммадица матӀуги босун, кӀалда цебе чӀаго чиясул хӀухьел жани къотӀи хӀалтӀулелъул матӀуги ккун, гъосда бихьизабунила гьаниб хӀухьел чӀвала гьечӀин, цинги гьал Аллагьасда гӀагарал чагӀазул, Аллагь рехсиялда даимал чагӀазул ракӀал Аллагьасул Къуръаналъул аяталъ тӀоритӀел гьабулел гӀадин, жалго хвананиги чӀаго рукӀунин гьазул ракӀал, гьав хун вугилан бихьизабунила, гьеб матӀуги бихьизабун хӀухьел чӀвала гьечӀолъи, цинги бихьараб мехалъ гуро божичӀила гьев хун вукӀиналда. Радакье рахъараб мехалъ, радакье, рогьалил как балде цебеги гьедин хӀалтӀула букӀанила ХӀажияс МухӀаммадил ракӀ. Хабалъ вукъулеб мехалъ гьедин, нахъе хоги вукъун хабалъ вукъулеб мехалъ гьедин хӀалтӀулеб букӀанила. Гьеб жо нижеда ГӀусман ХӀажиясги бицун букӀанин, цинги гьединаб жо бугелъул, дуда гъов хун вукӀин гӀаги лъалищила гьикъан дицаха. Гъов врач вугелъул гъос абуна, пульсги гьечӀила, давлениеги гьечӀила, хун вукӀиналда щаклъи гьечӀила, амма ракӀ хӀалтӀула букӀун, таваккал гӀоло гьечӀила абун. Цинги дица гьанже гьадинаб жо бицун букӀанилаха ГӀусман ХӀажияс дида абураб мехалъ, гьесухъе щайила кӀалъаларилан абун ГӀусман ХӀажиясухъе кӀалъан, гьес жинцаго гьеб жоги бицун, цӀидасан ана матӀуги босун проверка гьабизе, цинги гьанжини ракӀ чӀанилан абун чуризе чурун хабалъ вукъана. Гьедин чӀаго вугеб мехалъ Аллагь рехсиялда даимавлъун вугев чиязул, чагӀазул ракӀ жалго хвананиги цинги чӀаго букӀунеб буго. Цинги чи гъолдаго релълъун, мунагь гьабиялда даимавлъун дуниялалдалъул рокъов чи вугонани, гьагъаб мунагь гьекъел-мехтелалда даимав чи мехтаравлъун холила. Цинги нилъеда рихьарал, нилъеда заманаялъ, хӀалбихьиялъ, таватуралдалъун нилъехъе щвараб бихьараб жо буго, чанги папирос бухӀиялда даимавлъун вугев чи рухӀ босулаго, папирос бухӀулев гӀадин ишара гьабулаго хун араб жо. ГӀакълуялдаса ратӀалъараб мехалъги чӀахӀи-чӀахӀияллъун вугел муридзаби, цинги рекӀел зикраби гьарулел гӀадин, чӀумал тирулел гӀадин кӀиябго квер хӀалтӀизабулаго хвараб жо гьеб нилъее берда бихьараб жо буго. Нилъ цинги как гьечӀого, кӀал гьечӀого ругонани, гьедин гъафулго, Аллагьасда рикӀкӀадго рухӀ босулев вуго нилъер. РухӀ босараб къагӀидалда махӀшаралде рахъунел руго. Цинги нилъеца Аллагь рехсиялда, гӀибадаталда, тӀагӀат-гӀибадаталда, какалда тӀадчӀей гьабулев вугони, гьеле гьелдаги холел руго нилъ. Гьединлъидал нилъер иман камила гьечӀо букӀиналалъун, нилъеца гьабулеб гӀибадат, тӀагӀат-гӀибадаталъе нилъее тавфикъ букӀинги букӀунгутӀиги бараб буго нилъер рекӀелъ бугеб иманалда. Аварагасул заманаялда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас хасаллъун вугел мунафикъзабазул гӀаламатал лъаялдалъун хас гьавун вукӀараллъун вугев асхӀаб вуго ХӀузайфат ибнул Яман. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ХӀузайфатида гьикъулаанила заман-заманалъ: «Ле, ХӀузайфатин, дуда жиндир рекӀелъ нифакъалъул асар бихьула бугищин?» Гьедин гьикъулаанила алжаналдалъун рохел бицараллъун вугев, кӀудиявлъун вугев асхӀаб, аварагасул халифа ГӀумар асхӀабас. Цинги кинав ГӀумар асхӀабас? Аварагас жиндир хӀакъалъулъ абурав, жив вугеб бакӀалда шайтӀан чӀоларилан абун аварагас жиндир хӀакъалъулъ абурав ГӀумар асхӀабас гьикъулеб буго, цинги ХӀузайфатида жиндир рекӀелъ нифакъалъул асар бихьулеб бугищин дуда? Гьеб мехалъ гьасул Аллагьасдаса хӀинкъиялъул кутак бихьараб мехалъ, гӀодулаанила ХӀузайфат, Дов ГӀумар асхӀабасул Аллагьасукьа хӀинкъиялъ как бихьараб мехалъ, гьечӀин, ГӀумар, дуда рекӀелъ нифакъалъул асар гьечӀилан гьав гӀодараб мехалъ, жиндаса хӀинкъун жив муъминзабазул амир, кӀудияв халифа вугелъидал, жиндаса хӀинкъун бахчула бугин ас абилан ккун, ГӀумарги гӀодулаанила. Гьедин чӀахӀияллъун вугел чагӀазул гьединаб букӀун бугеб мехалъ цӀакъ бахъи, цинги нилъер гьаб рахӀаталда, цинги рукӀун, гьадинаб дуниялалъул рокъов чӀаголъиялдаги рукӀун, кигӀан дагьабниги Аллагьасда хӀинкъараб магӀуги гӀодоб тӀечӀого, даже цинги загьиралда нилъеда тӀад лъураллъун ругел исламалъул щуябго рукнугӀаги камилго тӀубачӀого унеб буго нилъер гӀумру. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги 40 соналдаса тӀадехун жиндир гӀумруги борчӀарав, жиндир квешаб гӀамалалдаса лъикӀаб гӀамалги бергьинчӀев чи, гьев чияс жиндие жужахӀалъул чӀолеб бакӀ хӀадурлъейилан. Пикри гьабе, диналъул вацал, нилъеца, нилъер кинаб положение бугеб, нилъер кинаб бугеб тӀагӀат-гӀибадаталъе цӀакъ бахъи. ЖамагӀат какалда иш тӀадчӀей гьабулеб бугеб, рокъоб балеб бугонаниги, какалъул рукну шартӀи тӀубазе гьабулеб бугеб. Цинги гӀемераб халлъулеб бихьулеб жо буго, цинги мажгиталда жаниб балагьараб мехалъ, чӀахӀиязул, гӀисиназул, гӀолохъаназул гьадин балагьараб мехалъ, рукну шартӀ камил гьабичӀого как къоларохъи какил. Мисалалъе, щибаб рукугӀалда накабазе къолараб бакӀалда, игӀтидалалда, кӀиябго суждаялда, кӀиябго суждаялда гьоркьоб «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ лъалхъун чӀей, гьеб жо буго шартӀ. ГӀибадаталъ бегьиялъе шартӀ буго гьеб как бегьиялъе. Гьеле гьеб жоялъул кӀварго гьабулеб гьечӀо гӀемерисел чагӀаз. Цинги нолъа къасид балагьун вукӀана цо мажгиталда цо чиясухъ, гьанив вачӀун кутакалда камилго бана гьав чияс какха. Дида, машаллагь, гьен цӀакъ берцинго балеб бугила гьас какила ккун балагьун вукӀана, сужудги гьабуна, камилго рукугӀги гьабуна, алхӀам, атахӀиятги цӀакъ мухӀканго, заманги бан цӀалана гъос гьоркьохъе къагӀидалдаха. Амма рукугӀалдаса гьоркьохъ вахъиналде гӀодове ана, кӀиябго суждалда гьоркьоги лахӀзаталъ чӀечӀо чи. Гьелеха гъов чиясул малъулеб гьечӀо. ШартӀ абулеб жо кин бичӀчӀизе бокьа, мисалалъе, каки чури гьечӀев чиясул как малъулищ? Малъуларо. Каки чуриги буго каки шартӀ. Какилъ гьагъаб рехсараб рукугӀалда, игӀтидалалда, кӀиябго суждаялда, кӀиябго суждаялда гьоркьов лахӀзаталъ лъалхъиги буго шартӀ. Гъоб гьечӀеб мехалъ малъуларе гьадин как, гьаб гьечӀеб мехалъги малъуларо, диналъул вацал. Гьагъаб жоялде кӀвар кьезе къваригӀун буго. Цоги гӀемераб халлъулеб жо буго. Гьанже цо-цо гӀелму цӀаларал чагӀазулъги бихьула гьагъаб жо, гьаб гӀайиб. Фаризаяб как бала мухӀканго чияс. Суннатаб как балеб бугони гьадин-гьадин ун уна. Ягъари, диналъул вацал, фаризаяб букӀаниги, суннатаб букӀаниги как нилъеца БетӀергьанасде бай гурищ бугеб, БетӀергьанасде гурищ балеб бугеб? Гьоб какилан абулеб жо БетӀергьанасдехун мунажат кӀалъай гурищ гьоб бугеб? Гъолъулги гьалъулги батӀалъи букӀунарогури. Нилъер инсанас рукну шартӀги камил гьабун, хӀадисалда буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукну шартӀги камил гьабун инсанас как бараб мехалъ, какалъ дугӀа гьабулила, как барав чиясе, Аллагьас мун цӀунайги дуца дун цӀунарав гӀадин абун дугӀа гьабулила. Гьебги эхеде бархунила кенчӀолелъун, хъахӀалъун Аллагьас аскӀобе эхеде бархунила. Гьанже рукугӀги камил гьабичӀого, сужудги камил гьабичӀого, какичуриги камил гьабичӀого чияс как бараб мехалъ, гьагъаб нилъеца бараб какалъ нилъее квешаб дугӀа гьабулила, Аллагьас мун гӀадада хвезавеги, дуца дун хвезабурав гӀадин абун, цинги гьесул гьеб какги беркӀалъ абулеб, жемизе жемун беркӀалъ абулеб гьеб барав чиясда буго хӀадисалда. Гьединлъидал нилъеца гьаб какалъул къваригӀун буго кутакалда кӀвар кьезе. ЖамагӀат какалъулниги кигӀан ахӀулев вугони кӀолечӀин нилъеда гьабизе. Рокъо-рокъо балеб букӀананиги гьаб какалъул рукну шартӀги камил гьабун гьаб как баялда кӀвар кье, диналъул вацал. Нилъер заман унеб буго гьаб заман. Нилъеца араб гӀумру нахъвуссинабуларо лъилниги. 50 сон бана чиясул, гьанже 50 сон бараб мехалъ, нужеда ккезе бегьула дица цебе бицараб жоялдаса 50 соналъ квешаб гӀамалалдаги ругьунлъун, гьанже лъикӀаб гӀамал гьабунилан абун, гъого квешаб гӀамалалда хвелаго риживилан абун. Гьедин гьечӀо, диналъул вацал, Къуръан, аварагасул хӀадисалъ нилъеда абулеб буго аварагас, щив чи вугониги жинца мунагьалги гьарун тавба гьабуралъун вугев чи, Аллагьас гьев чиясул квешал гӀамалал лъикӀаб гӀамалалъун сверизарулилан абун. Бакъ баккун рахъалдасан, бакъ тӀерхьун рахъалъ бакъ тӀерхьун гьечӀо, баккун гьечӀогӀан заманаялъ, гьединго рухӀ босулаго мукъулукъида рухӀ щун гьечӀогӀан заманаялъги Аллагьас нилъее тавбуялъул гъафу рагьараб буго МухӀаммадил умматалъе. Цересел умматазе букӀана, цинги мунагь гьабунщинахъе гьагъаб мунагь гьабу-гьабураб мунагьалъул къисас букӀунаан дуниялалдаго. Нилъее Аллагьас, нилъер аварагасул хӀурматалъе гӀоло кьураб нигӀматалдаса буго, цинги нилъее тавбу кьей, нилъее гьабурелъун бугеб, цинги тавбу гьабизе заман кьей, гьагъаб рехсаралъун кӀиябго заманалда щвезегӀан. тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, цинги как хутӀун батани, кӀал хутӀун батани, гьагъалдаса ракӀ тавбуги гьабун, гъо рецӀизе ниятги гьабун, какал рецӀизе, кӀалал рецӀизе чи лъугьананилан абулеб буго. Гьагъал рецӀун рахъиналде гъо чиги хванани, Аллагьас хасав малаик вакил гьавула гъосул какал рецӀизе. РецӀаралъун хъвалиланги буго. Гьедин бугелъидал, цинги чияр хӀакъалги тӀуран, заманги унеб бугелъидал, гьанже ялъи чанго соналъ цеве цониги хъахӀарас бугин чи жакъа тӀубан хъахӀлъун вуго. Цинги метерисеб къоялъ нилъер гъорлъуги цо чиясул хабатӀа гӀодов чӀезе бегьул чӀола нилъха. Цо чи расги гӀайиб гьечӀев чи, гӀузру гьечӀев чиги къванкӀан холелъидал цо чи. Цинги нилъер гӀумруялъе, Аллагьас Къуръаналда абухъе: «لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون», цо лахӀзаталъниги я цебе кколаро, я нахъе кколаро нилъее кьуралъун бугеб гӀумруялъе нилъ. Я цо лахӀзат нилъее кьуралъун бугеб ризкъиялъул цо лукъманиги нилъеца кваначӀого хутӀуларо, нилъее хъвачӀеб ризкъи кигӀан гӀемераб нилъ хадур лъугьананиги, нилъеца нахъа рокъо гохӀ гьабунаниги, цо лукъмаялдаса нилъеца пайдаги босуларо. Гьедин абулеб бугелъул нилъеда, бихьулеги бугелъул гьеб жо. Цинги бицинчӀонаниги, цо ракӀалде щвезел бицаниги, нилъеда лъалареб жо гьечӀелъидал, гъолъун буго, диналъул вацал, цо тавбуги гьабун, цинги гьаб диналъулги нилъеего батизе. ГӀолохъанаб мехалъ бацӀцӀадаб хӀалалаб магӀишат гьабун нахъе лъугьани, херлъараб бажаруларо къоялда нилъеда гьеб батила. Гьебго къагӀидалда гьаб дуниялалъул рокъор сахлъиги бугеб, чӀаголъиги бугеб, гӀолохъанлъиги бугеб заманаялъ нилъеца гьабун тараб гӀибадат нилъеда батулеб буго гьеб. Шакъикъул Балахиги, цинги дов ХӀатимул Асамги кӀиго кӀудиявлъунги вали вуго. ХӀатимул Асам абулев валиясда аскӀов цинги вукӀун вуго Шакъикъул Балахи, къокъ гьабун бицун тела, 36 соналъ гӀилму цӀалун буго досда аскӀов дос. Ахиралда цӀехон буго гъос, ХӀатимул Асамица гъосда: «Ле, Шакъикъила, мун дуца жинда аскӀов 35 сон балила гӀилму цӀалулев, щибила дуе щвара жиндаса?» «Валлагьила, жиндир устар, жинде духъа щванилаха микьго пайда». «Вагьила, гьеб жойищила букӀунеб, гьабгощинаб заманги жинда аскӀоб бан микьго пайда гурони щвечӀила абулеб жоялъул магӀна щибила? Цинги гьеб щиб жойила?» «Гурилаха, жинде гьереси бицине бокьуларо, жинца битӀун бицунеб бугила, микьго пайда щванила жинде, дудаса тӀокӀаб жо щвечӀила». «Гьанже бицейилаха, щиб жогӀаги дуе пайда щун бугила», гьикъулеб буго ХӀатимул Асамица дов жиндирго мутагӀалимасда. Гъос абулеб буго: «Валлагьила, мугӀалим, жив балагьанила гьаб халкъалъухъ. Халкъалъулъ щивав цояв ватанила, цо бокьулеб жо, цо кутакалда гӀащикъаб жо кколев ватанила жив чияс, цояс гьудул-гьалмагъзаби ккун, хъизан-лъимаби ккун, цояс цинги чӀахӀи-чӀахӀиял минаби ккун, цояс машинаби ккун, цо дуниялалъул магӀишаталда хурхун, гьагъаб жоялда къвалбан йихьанила жинда гӀадамал. Жинца пикри гьабунила, пикри гьабураб мехалъ кинабниги гьел гӀадамаз къвалбан ккурабщинаб жо хабал рагӀалде щвараб мехалъ батӀалъулеб батанила. Жинца пикри гьабунила гьеб мехалъ, гьабгощинаб къуватги рехун, черхалъул бажарги рехун, гӀумруги инабун ккураб жо хабал рагӀалде щвараб батӀалъулеб бугелъидал, хабалъе билълъунеб жого щибдай буго абун пикри гьабунила жинца. Жинда батанила хабалъе билълъунеб жо лъикӀаб гӀамал. Жинца гьеб лъикӀаб гӀамал ккунила гьабалъун. Гьелилаха битӀун бугилан гьагъадин рицун, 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 микьго пайда бицун буго гъос гъосдаха. Гьеб мехалъ абун буго устарас гъосда, жив дилаха цере рукӀаразулги, хадур рукӀине ругезулги киналниги гӀилмабазде, Къуръан, Таврат, Забур, Инжил киналниги тӀухьдуздеги вакканила жив. Цинги жинда гьел кинабниги исламалъул байи, гьеб дуца бицунеб микьабго пайдаялда сверулеб батанилан. Гьеб жо бугелъидал, Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги нилъеего батулеб, Аллагьасда цере щвараб мехалъ нилъеего цебе кквезе цадахъ билълъунеб, хабалъе билълъунеб гӀамал гьабизе. Цинги гӀибадатияб рахъалъги, цинги гӀамалияб рахъалъги черхалъги гьедин гьабизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.